je tabu nangai sai tongmani belaya obordan nang deli no deli na Dili no borok sare galase. to borok hei thangka je kono gaga sab dai to nan ge se Abo bon dai to borok kuni aba to borok no kuma ni ki ya borok ki mama ikani phaino. Dai bara rang kuri kuri ni sungri ki haja. Abo kun sin be kuni. rang ma kha borok deli no na Rang ma ka dilen suang ngai borok ro ki bisa ma ka bunu ta nang di sini ka bau khanaya. Su ka ta nang di ka bunu kun thi ko doro ma si borok ma ja si borok. hingke tini borok je bui sono khobor mani karon ka borok nangai sai ni kok sebang to abon baga se borok control liya mane wala le ka Ba bula ka du bu phaja ana bu kha ka ba mana. Mana se pa jing ni. Nếu có cái thứ mà cũng có đường thấy hết cho người ta như vậy thì mình cho ra. Ok, hai đi đâu cũng amare tomar orang no je kramani ane Iko, ada opo sabu tamu kelai ro. Opo jo, ari gara kurang puru para kai coba sama. Kenapa deh, angnong no kaisa, angnong no kaisa video ni madam TV angnong no sana ni kelai yo. Don rasa kebang suara mengetan nanti, kau tabang lagi. Bunyi desok kai mani, bunyi desok kai mani. Nora ani kau na respon kayak apa kena di.